حنا كنهضروا على لو دوسي ديال ايرفي، يمكن حاولنا نقربوا الوضع كيف ما هو. حنا معنا مشكوره المحاميه ديال اللاعب ايرفي مدام ساره باش توضح لنا الصوره كيف ما هي. مدام ساره اهلا وسهلا، مرحبا بكم معنا في راديو مارس. شكرا، بارك الله فيكم. يمكن غير السؤال اللي كل شيء كيبغي يعرف، الوضع ديال ايرفي اللي كنعرفوا هو ان لاعب ملي كيراسل الفريق وكيطلب انه يخلصوه ما كيخلصوهش وما كيجاوبوش كيفسخ العقد ديالو. يمكن المشكل فين واقع انت اللي تقدري تشرحي لنا، هو ان كون كان ايرفي في دوري اخر ماشي الدوري المغربي كون خدا لا ليسونس بروفيزوار ديالو، ولكن حيت من فريق مغربي لفريق مغربي يمكن خلى لو دوسي يبقى هنا في المغرب. هنا هنا فين كاين الاشكال، يمكن توضحي لنا اكثر مدام ساره. طبعا طبعا، اولا خصني نرجع للي زانفورماسيون اللي قلتو في هذه الساعه ولا المهم من بال هذوك لي زانفورماسيون اللي تقالو في راديو مار على حسب لو كاد ديال ايرفي. دونك ماشي لو فوس ما جاوبوش الرساله اللي صدرت ليهم، اوكي، ما جاوبوش لا فيفا. دونك هي ان غران ديفيرونس، حيت كانت واحد لا بريم دو سيناتور في لو كونطرا ديال ايرفي، وحنا طلبنا لو بيمون ديال لا بريم دو سيناتور، حيت هذيك لا بريم دو سيناتور ما كانش عندها اون دات بريسيز، كانت مكتوبه بريم دو سيناتور. ولكن الى رجعنا لو ريغلومون ديال لا فيدراسيون ماروكان، كتقول باللي لا بريم دو سيناتور راها اون بريم كي بيابل او مومون دو لا سيناتور دو كونطرا. هذاك هو الارتيكل جي 2 انيكس 3. دونك هذيك لا بريم دو سيناتور طلبناها للفوس، اوكي، سردنا اون ميز اون دومور كتخلي اسبوعين للفوس باش تخلص. جاوبوا باللي نو، هما ما غاديش يخلصوا هاد لا بريم دو سيناتور حيت ما خصهاش تخلص دابا. اوكي، صرات ليهم اون اوتر ميز اون دومور فين كان افيك دي زيكسبليكاسيون على هذاك الارتيكل جي 2 ديال لو ريغلومون دو لا فيدراسيون ماروكان، وهما جاوبوا باللي غيخلصوا كل شهر هذيك لا بريم دو سيناتور ال فا اتر ديفيزي على حسب العام. اللاعب ما قبلش داك الشيء حيت في الكونترا بريم دو سيناتور. مهم، داز داك الشيء، داز هذيك الاسبوع، دازت هذيك الاسبوعين ديال لا دوزيام ميزون دومور، حطنا لا بلانت اوبري دو لا فيفا. دونك لا بلانت كان عندهم لو شوس، كان عندهم شويه قل، يمكن 21 يوم باش يجاوبوا، ولكن ما جاوبوش. اوكي، دونك ما جاوبوش ديك لا بلانت اللي سردنا لا فيفا. داكور، هذاك هو لو بوين كو جو فولي ريكتيفي معاكم. داكور، وي. دونك بالنسبه لا سيناتور ديال ايرفي في لو راجا، دونك سنا لو كونترا ديالو ديبي جانفيي. دونك حطوا لو راجا، حطوا اون دوموند دونغيجيسترمون دو كونترا تحطات لو 30 جانفي، اوكي؟ دونك لو 31 جانفي رجعات من لا فيدراسيون باللي ما يمكنش نسجلوا هذاك اللاعب لحقاش باقي الكونترا ديالو، باقي الكونترا ديالو إلي با ريفا اكسبيراسيون مع لو فوس. وي. ما تسالاش الكونترا. وهو ما جابش اون ريزيلياسيون. الوغ لا ريزيلياسيون فرضناها ابخي لا دوزيام ميز ان دومور، دونك افون لو ديبو دو بلانت، لحقاش كتعرف بالنسبه للحقوق ديال لا فيديراسيون كاين لارتيكل 14 بيس اللي كيهضر على لا روبتور دان كونترا بور جوست كوز اون ريزون دو سالير امبيي. وي. انا متفقه معاك، سو سون با دي سالير، سي اون بريم دو سيناتور، ولكن لارتيكل كيقول دي سالير سوا دو سالير سوا ليكيفالون دو دو سالير. دونك لا لا بريم دو سيناتور لو مونتون ديالها فايت دو سالير بزاف ماشي غير شويه. دونك la résiliation elle a été envoyée, donc sortna hadik la lettre de résiliation à la fin de la deuxième mise en demeure. Donc la résiliation leader Hervé le Fatih. Oui. خلينا شهر le Fatih باش يخلص la prime de signature. ما خلصوش la prime de signature. OK, donc sortna à la fin de ce délai de un mois sortna la résiliation. Donc noir sur blanc Hervé Seyroul belli ma page laib ديال Fatih. Ou sortna la plainte la FIFA. Le 13 octobre, sortna la plainte de la FIFA. Donc la plainte, entre-temps, le joueur, lui, a signé avec le club du Raja. On a demandé l'enregistrement. L'enregistrement a été refusé par la fédération marocaine. Au motif, je n'ai jamais eu de réponse écrite.
parce que ça, ce n'est pas légal. D'accord ? Parce que le joueur, il n'appartient plus au Raja. Du moment où il faut savoir que la FIFA, elle, ne se prononce pas sur le joueur. N'appartient plus au FUS. Au FUS, pardon, oui, oui. Excusez-moi. Ouais. Donc, il faut savoir que la FIFA ne se prononce pas sur le fait de savoir si le joueur appartient au Raja ou s'il appartient au FUS. D'accord. La FIFA, elle est là pour dire est-ce qu'il y a eu juste cause ou non pour la résiliation. Ouais. Donc, qui doit payer des dommages d'intérêt à l'autre parce qu'il était inscrit dans le contrat d'Hervé. Normalement, Hervé, il a résilié son contrat avec le FUS. Alors, Raja, ben oui. Il a résilié après. Le problème, c'est entre Hervé et le FUS. Le Raja n'a pas de souci, Fad, le problème. Non, le Raja n'a aucun problème avec ça. La seule chose qu'il faut bien comprendre et que tous les Marocains doivent comprendre aujourd'hui, c'est que quand on envoie une lettre de résiliation, on n'appartient plus à ce club. Ensuite, la FIFA est là, ou la Fédération marocaine est là pour trancher, pour savoir qui a le tort. Ouais. D'accord ? Ouais. Qui doit payer ? Est-ce que le joueur doit payer des dommages d'intérêt au FUS ? Ou est-ce que c'est le FUS qui doit payer des dommages d'intérêt ? Ouais. Normal. Voilà. C'est normal, c'est très simple. Voilà, c'est très simple. Donc là, en fait, pourquoi je vous explique ça ? Parce qu'on arrive à un point où on ne sait pas maintenant, la Fédération marocaine ne souhaite pas enregistrer le contrat. Pourquoi ? Pour quelle raison ? Parce que la Ligue professionnelle. Oui, la Fédération marocaine et la Ligue professionnelle. Ouais. Parce qu'il faut d'abord l'aval de la Fédération marocaine pour que la Ligue professionnelle puisse sortir la licence. D'accord. D'accord. Donc, maintenant, il faut savoir que ce problème-là, donc normalement, ce problème ne doit pas se poser. Ouais. Puisque le joueur est un joueur libre. Il a signé avec le Raja, il appartient aujourd'hui au Raja. D'ailleurs, je dirais même plus avec la décision de la FIFA qui condamne clairement et explicitement le club du FUS, puisqu'on nous dit que le FUS doit payer non seulement les arriérés de paiement, c'est-à-dire la prime de signature et les salaires, d'accord, qui n'ont pas été payés, mais en plus des dommages et intérêts. Regardez bien la décision qui a été publiée, on nous parle de dommages et intérêts à titre compensatoire. Ouais. C'est-à-dire, on parle de quoi là ? Lorsqu'on évoque des dommages et intérêts, ça veut dire que c'est le contrat en entier du joueur qui doit être payé. Ouais. Donc si le contrat en entier du joueur doit être payé, c'est clairement, c'est net et précis, le joueur n'appartient plus au club du FUS. Ouais. Donc pourquoi on ne nous donne pas la licence ? Ouais. On a présenté cette décision à la Fédération marocaine et à la Ligue professionnelle. Je n'ai jamais eu de retour écrit de ces deux instances. Je n'ai jamais eu de réponse écrite. Donc là, il se pose un problème auquel on n'a pas de motivation, puisqu'on ne sait pas, d'accord ? On ne sait pas pourquoi on nous refuse cet enregistrement, et on ne comprend pas, puisqu'il s'agit, et c'est une grave atteinte à la liberté du joueur, parce qu'il ne peut plus exercer son travail, et c'est une grave atteinte au club du Raja, puisqu'il perd financièrement. Il paye le joueur, mais il ne peut pas jouer. Ouais. C'est donc normal. Le sujet Wad Houbin, vous avez dit le problème qui est entre Hervé ou Farik Fetch. L'Ijaba dit le Fetch, mais quand c'est Hervé, mais le FIFA. Mais le sujet Kamla, où Hervé résilie le contrat de le Fetch. Alors, un joueur libre parce qu'il a résilié son contrat. Alors l'enregistrement de Raja, mais il n'y a pas d'enregistré. C'est très simple. Tout à l'heure, il s'agit d'un transfert national. Bin Le FUS, qui est un club marocain, et le Raja, qui est un club marocain. Donc la fédération marocaine est elle seule compétente. D'accord. شكرا لك مدام سارة، يمكن وضحتي لنا الأمور من جميع الجوانب ديالها. ميرسي بوكو للتدخل ديالها. إذن غير باش نعاودو نشرحو دغيا، إيرفي كان عنده مشكل مع الفتح، راسل الفتح على اون بريم اللي ما كانتش فيها اون دات. الفتح جاوبات إيرفي، قالت لي خويا هاد البريم حنا غنقسموها لك، وهذا راه ما عندناش لا دات ديالها. داروا بقى المشكل بيناتهم، مشى إيرفي للفيفا، الفيفا راسلت الفتح، الفتح ما جاوباتش الفيفا، و إيرفي فاش جاي سيني في الرجاء ريزيليا الكونترا ديالو مع فريق الفتح. إذا لا ريزيلياسيون كاينه،
من طرفين واحد. بلوس عنده لي زاريير عنده. بيناتهم. داكشي الفلوس. الفيفا حكمات الإيرفي أنه يتخلص الدوماج انتيغي. فوالا إكزاكتو. والراجا سينات مع إيرفي وإيرفي حاط لا ريزيلياسيون. وي. كنظن الموضوع واضح. واضح. المهم في هذه القضية هو أن إيرفي ريزيليا الكونترا ديالو مع الفتح وعطوها حطوها ها اللعب ريزيليا من طرفين واحد. إذن بقى الشق المادي اما الكونترا ريزيليا زعما كنظن واضحه. غادي نحاولوا نسمعوا نعيطوا على السي بالقشور يشرح لنا ولا الناس المسؤولين يشرحوا لنا علاش إيرفي باقي ما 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 ما, ما وضعية ما سووش للوضعية ما غادي نسولو. سمعنا المحامية ديال إيرفي مدام سارة شرحت لنا بكل وضوح بالخوشيبات أمور واضحة. غادي نرجعوا